nang liphan rehinga me ka cha thor anama men pen message nangapali doma jongsi do pulotang te a hok pen epidicial a number kalima kalangma nang litum chini pameloma jongsi chini pame me pulote ka chini pame bangsi keme karbeng nong loi fa berta nang kelangdun do anara phan isona kenang sora berta arjei tha rehing amidu men pen nang liphan mobile sms nang pali ikma jongsi nang liphan lapuson sms nang ke pale do pusita aprang si nang leka che sig nang jia bangke kachire bangsi kemi athe nang liphan labang so message pen nang pasung dat tahai puthot kenang sora birta arjui kha nang li hem tu nalong kache thor ameri hing amedu kache pinang ja men pen nang liphan sms nang palema jongsi nang liphan nang kapale do pulote kachire si kemi athe nang li mobile long nang ke pale sms sa joini pen nang liphan nang pasung ikrung ta the nerkep sirkep isi troxy fli trok hini fli phaiwe a mobile number pen jok nang liphan rihing amidu chipi e pulote me rihing nang ing than ikpo pura nang liphan nang ther ta hai bonta nang li a hokamatsi tindungri athe lapuson sms nang liphan nang kapale lake a ot ka bya bang phatum pen karbeng nong live penanutina korte lapen ingjera tuma phan kapachini igle thot alam the lapuson henlo nangli mobile along meri hinga midu kachi pinang je men pen jongsi nerkep sirkep isi troxy pli trok hini pli phaiwe a mobile number pen meri hing kang thanje alam sms nang pali ikdo pulotangte ahok tin ikri labangso sms lake ahok kali bangso puthak nang lider dipin pen isi sirkep isi hini a number along complain pinangpo labangso nerkep sirkep isi troxy pli trok hini pli phaiwe number nangli ning chibi igra kachire dun megja phan chuning riponlo News X report Karbeng Nongla